mga kahinanyog sa satuyang mga kahimanwa di sa Berak, siring man sa bilog na probinsya ni satuyang mahal na probinsya, Catanduanes, ang satuyang mga kaibahan, mga kaprobinsya, asin mga magurang, mga kaakian, mga senior citizen sa Gabos, na mga nagtatrabaho sa gobyerno, sa pribado. Good morning sa Gabos and belated Happy Easter sa Gabos. Yan, Happy Easter, Mayor, Mayor Kong. Alright, sige. And of course, syempre, tanganing hararong pang mabistuhan ta, syempre, so iba, dahil manggamo sa mga avenue, na mga venue, kan sa tuya mga sa indong pagkampanya, naabot po kan sa indong grupo, at least sa bagang radyo and sa bagang Facebook, masalong mabistuhan tabi ka mo. Alright, I note personally para duman sa mga first-time voters and sa mga day pa ka mo nahiling, pakipabisto po kung sisay po si Mayor Sammy Laynes and si Congressional Candidate Sammy Laynes. Sa Gabos, lalo na duman sa mga day pa ko masyado bistado, ako tabi si Sammy Laynes, presenteng alkalde ng munisipyo ng Berak. Nakaduwang termino naman kita, hindi sa satuyang munisipyo. Siring man siyempre, sa presente, kandidato kita para representative ng Lone District of Catanduanes. Nakikihuron man kita sa satuyang mga kaimanwa, particularly duman siyempre sa mga jóvenes na di pa ko masyado na bibisto kung si Sammy Laynes. Primero, di man ako masyadong may itaram na duman sa mga pigdarata sa iba-ibang mga munisipyo. Siring man dahil kita presenteng alkalde ni Berak, pero sabi ko nga ni, taon nyo man yung tsansa si Sammy Laynes na kung ano man ang ginibot pa sa Berak, yung man ang dadaround ta sa iba-ibang munisipyo, siring man sa mga barangay, magibo kita ng mga arok makinig-ginibot ta, master plan kang munisipyo ng Berak, gigibuhan naman yung mga master plan ang satuyang mga munisipyo sa iba-ibang parte kan sa itong probinsya. Siring man sa mga barangay, tanganing makataon, yung magkakanigong solusyon, asin atensyon duman sa mga pangangaipo sa itong mga kaprobinsya. Ayan, yun ang gusto maaraman. Siyempre, gusto mo maging province-wide. So, Gushine Virac, gusto mo maging Gushine Catanduanes? Ano pa mga pinasa ka mantra and significant na gusto mong darhon sa Congress and of course sa bilog na probinsya? Siyempre, saro baga ang mga perming natatakutan nita na ini mga gaabot sa tuyang mga kalamidad. Dahil ini talaga ang number one na gadistroso tan sa tuyang pagkabuhay, ini sa tuyang hanap buhay, asin man siyempre pagka-disrupt kan sa tuyang mga normal na pigagibo sa buhay, sa tuyang pag-eskwela. So gabos sa mga kaplanuhan nita sa sarong iglap sana pag tinamaan kita ng bagyo, halos minaatras kita ni pirang bulan o pirang taon-an. So yan, saro sa pinaka-target ko is yung resiliency kan sa tuyang probinsya. Now in particular baga, kung hilingon nyo, ang sa tuyang probinsya, saro ini sa mga pirang probinsya sa bilog na Pilipinas na perming pikatamaan ng bagyo. Lalo na sa mga super typhoon. Now kung halimbawa, maging maswerte man kita, asin man masuportahan man kita ng mga tao ng sa tuyang probinsya, saroan na pikasabi ko na dapat igwa kitang mechanism. I-develop through Congress, legislative action na kung pwede ini mga probinsyang perming pigtataman kasi makukuha taman ng history. Yes. For the last 10 years, for the last 15 years, arin mga probinsyang pigtatamaan. So there should be a mechanism na bako sa na kita maghahalat sa relief. Bako sa na kita maghahalat sa AKAP, di kita maghahalat sa tupad. Kung pwede ikaw kita mga mekanismo, like ini mga proyekto na pwede mong i-implement kasi naka-declare of state of calamity man kita, na matawan dito ng hanap buhay ang mga tao. So kusong sabihin, kung sa mga programming nita, dapat kung igwa kita mga preparasyon for the summer season, dapat igwa kitang preparation para sa wet season. Ang wet season, nandiyan katama ang bagyo eh. So kung igwa kita ng mga programang arugaan, in particular, kung sa inang mga lugar, kasi dapat adjustable ang Nagulpi Norte, dapat Norte, doon kita mabilik ng mga proyekto na pwede tang i-implementar na ang mga tao matawan dito sa hanap buhay. Kasi kung parahalat sa kita mga relate, sabi ko, grabe ang napipending. So kung ang tao ay kung hanap buhay, anong hanap buhay? Siyempre sa infrastructure under so, ilalawag nita. It's either flood control or tinampo or kaya seawall
na pwede tang bunutong kasi ang DPWH has biapod na QRF, Quick Response Fund. Kung pwedeng dagdagan ini tawan ning mekanismo ining mga probinsya na pigtatamaan ng mga bagyo na matawan dito ang hanap buhay ang tao. Kasi pag na-disclose ng abaka muday na nagahalat na sana. Kung makusugan dagat day man mga para sila, so dapat may flexibility ang sa itong pagtrabaho. Alright, gustong sundan tabi Mayor, no? Kasi ang sabi mo, gusto mong nationally, bakulang katanduan kasi ang pinatamaan Yes. So parang ma-institutionalized through legislation. Yes. Now, igwanin na outright na suporta na dahil na makimahirak sa national government tabi Mayor. Correct. Okay, ano pong bagay yun nagibuhan mo, legislative measure? Well, it will form part ng mga through legislative measures. Siyempre, magiging Republic Act. Pero ang point ko lang naman is, arin na mga particular na lugar. O kaya maging flexible ang funding kini na pwede mong ihiro tanganing bako maging subject to abuse. Na mga bako man totoo, posible man nagibo na i-magnify lang nila na talagang grabe yung distroso. Pero I think ang validation nita should be fast and efficient na mahiling diretso na talagang ang distroso to araw kainin. So gustong sabihin, masiling mo pwede sa ang relief na pigdadaradig di sa to yung DSWD PAC. Pag pininta mo siguro ko ang presyo kan through transportation handling, siguro ko timad maabutan ng times 5 to times 10 ang presyo. Kung mabakal ka kang laog kaan, siguro ko ang amount sa kan araw kay ni. Pero since halama kung hari pang Manila, idadara sa airport, ikakarga sa aeroplano, kwentahon mo kung kurano ang halaga ng aeroplano. Magastos pa so pamasahe kumpara sa laog. Di man ang maghihiro. Di ang maghihiro ko ng tao. So there will be a handling. So grabe pag-abot ka ni i-handling naman, idadara naman sa probinsya, idadara sa munisipyo, saka naman idadara sa barangay, pag-abot sa barangay, idadara. So gustong sabihin, kung ikikwenta ta ang pigagastos sa mga araw ka, siguro kung mas dakol pa ang pakinabang ng tao kung in the form part ng infra na repair, rehabilitation, kung anong pwede tang gibuhon, nanduman na lang i-convert. Although sabi ko ang relief, di man matulong. Kasi pag nagkadistroso kita, nagkabagyo, di ka man maka-action derso kan. So pagkakanin tao derso. Pero bako ang nagusong sabihin, for how many weeks, months, puro relief lang ang bighalata. Trabaho na ang itata sa tao. Yes. Sa hiling ko dyan, tabi Mayor, yung sabi mo ba na magastos yung handling, no? Correct. So siguro i-localize yung pagkuanin na produkto, di ba? Digdi na mismo sa Catanduanes kaysa madara pa sindahalig duman sa mainland. Well, yan ang sarap pa na dapat na mahiling nita, no? Kasi naging very expensive. Kasi during the time ng Typhoon Loling or Typhoon Rosing, kang hinapot ko sa sarong piloto ng helicopter kasi nagsakay ako doon, nag-iba kaming karamuran. Kang hinapot ko sa piloto, how much is the operational cost ng helicopter per hour? Yes. Isipin nyo, 1998, it cost around 18,000 per hour ang operational cost ng helicopter. That includes fuel, maintenance, so piloto, so mga support staff ng sarong helicopter. It cost around 18,000. Ingon yan, gurano na daw ang kwenta kan, 2025. So kung sabihin, duman pa sana sa helicopter na saro na ang kaya masang idarakan is around 10 o 15 sakong bagas. Yes. Why not na i-convert na lang na pwede tang i-localize and then at the same time talaga mag-create kita ng sistema digdi, yung mechanism na pigsasabi ko na trabaho diretsong itauta sa tao. Parang exception to the rule, ano? Kasi yung purchases baga may bidding process pa yan. So meaning, special case, lalo na sa Catanduanes, sa Languya Piga manufacture ang bagyo Yes. So meaning, halimbawa, i-localize ta. Bako na halis sa mainland ang mga produkto na halis sa DSWD, i-localize, then of course, i-localize man down to the municipal level. Yes, kasi iliun mo, nagkukuha kami ng mga, pag normal na panahon, nagkukuha kami ng DSWD box sa Legazpi. Isipon nyo na sana kung pira ang pigagastos mi sa truck, personnel, mapunta duman, and then ikakarga mo sa ferryboat, mabalik naman din. So, ang multiplier niyan is grabe. Lalo kung helicopter o C-130. Yes, C-130. Diba? Very expensive na grabe. Dahil lang napapansin ng tao because siyempre sa gobyerno na gamit. Pero instead of bleeding ang funding ng gobyerno nito sa paggastos ng mga araw kayo ng mga ekipahe na ini, madara pa ang barko or navy, imbis na iba ang sa magiging function, at least sabi ko, buhayon na ang ekonomiya ng sarong lugar na tinamaan ng bagyo, especially yung super typhoon. Tama ito, and siguro igwa ng identified na mga credited na mga supplier na pwede ning kuhaan sana
Yes. Tanganing may distribute. Sina na ma-repack kung ano pang gigipon, Yes. ipababakal na lang sa government. Yes. May kita sinda, then mabilis yung distribution. Kasi we have a different situation ang katanduan isla ini. So in the same way na ako nagtrabaho sa Piselco, we know exactly na igwa kita ning mga particular na sistema sa NEA. We have this mechanism na pag sinabing ISPAG, pag sinabing ISPAG is mga islaan na special power utility groups na detached sa mainland, like Masbate, like Marinduque, like Romblon, like Palawan, puro detached. So it needs kung eroplano, barko. Kaya sabi ko nga dapat i-determine naman through this mechanism sa disaster resiliency program na dapat ikaghinda na dapat igwa kita ng sistema na in case na tamaan kita, di kita magparahalat kung kung din na sa resources nita pwede tanang gamiton ta na ini. Yes, So, magayon yan na legislative measure tabi Mayor, and pwedeng ma-apply ba kulang katantuan is kundi sa bilog na apektado permi ng bagyo. Yes. Alright, sunod po Mayor, syempre sabi na nga igwa ka pakutanin duwa pa ang termino, naka first term ka pa lang sa Mayor. Yes. Pero naputol. So saro yan sa imong mga kumbaga ambisyon kung bakit gusto maging provincial level. Alright, ano yung mga other primordial bill mo locally and nationally na pigahiling mo as of this time? Ang saro pa dyan first is sa tong salud, the health issues. Igwa ka ng pigataram na SAM based naman sa pangaran mo. SAM, aksyon at pag-angat sa edukasyon at lokal na pamahalaan, makabuluhang pamuno at malasakit salud. Salud. So health, that is health. Sige, pakipaliwanag po para at least mga day panakadang ko sa imong tatanamon kung ano ang mga mechanism na marireserve po yan, tabi, Mayor. Pag pigsasabi mong health, bako sa naning aduman sa hospital, kung igwa kita ini para pinakasimple lang, layman's term, para maging simplify nita ang explanation. Kung sa barangay na igwa kitang lupon, taga-pamayapa, para ma-screen mo sa mga pigdatarang kaso sa RTC, in the same way na ma-create kita na maging activated ang barangay health workers, barangay health centers nita, na kung pwede, mapugulan ta na ang tao, magpunta sa hospital. Ano ba mga kaipuhan dyan na bulong? Yes. Number one dyan, siyempre, so mga basic na mga bulong, antibiotics, paracetamol, vitamins, and of course, siyempre, so mga maintenance. Ini ang tawang tang buhay. Tanganing sabi ko, mabawasan na. So, nagpupunta sa hospital. Madiklag so IBMC. Madiklag nita. So, in the same way that ang lupon is pigadiklag nita ang sa tuyang korte. And so mga trabaho kan PNP. Yes. Kasi multiplier yan Kaya kung hilingon mo, kung maayos nita, at least ma-activate ng maray, matawan ng maray na mga asistensya, asin suporta, ang mga barangay health center, tawan naman siyempre ang mga barangay health workers and BNS, mga BSP na mga karagdagan sa mga honorarium kasi hababa man talaga. Child development worker that will form part kan sa tuyang structure kang barangay. Kung ini matawan taning suporta, mababawasan ang papunta sa ospital. Actually, as of now, tabi, Mayor, igwa na kitang mga BIMOC, di ba, sa mga barangay and munisipyo. Non-functioning yes. Kasi yan. Because as of this time. bulong. Ano pong gigipunta kaya? Ini dapat ang tawan taning support. Maybe from the DOH or maybe sa funding ng congressman, dapat ini ang tawan nita. Ni magkakanibong suporta. Tanganing mabawasan ta na asin maiwasan man ang pagkaano ng tao. Personally, Mayor, siguro tama yun. Ako, naka-experience dyan kaya. Doon mismo sa Hitoma, igon yung bimog ton, igon doktor pero din ekipahe, din yung magagamit, bulong. Ali pa sa nakusod maduma, kaya aram ko. Then duman sa pagpunta, may emergency sutugang ko, punta kami ng Karamburan District Hospital. Ding doktor. Precisely, that's the point. Yun ang saro sa mga problema at this time. Sabi ko, we will provide support sa yung mga health centers, at yung mga bulong. Although sasabihin nila awat ng istoryan, pero sabi ko kung bako man na day ka man kung plano lang kita day magita ga makulog sa kapwa nita plano sa naan. Now here comes the district hospital day magitang pigbabasol din pero sabi ko nga ni kulang ang suporta adyan ang sa tuyang adyan ang sa tong DOH. Ano ang mari nagibuhon ta
Ako din man ako kasabing ga-critic ang sa tuyang Super Health Center. Ikaw ba nga mga pigibong Super Health Center? Yes. Super Health Center. Sa pangganiban this time, igwa? Karamuran. Ay, gano'n rin. Igwa. Ang hapot ko lang naman, kung ako ang ma-desisyon, I would rather na ikinahang ka na sana duman sa rehabilitation ka mga district hospital. Kasi ang kaipuan mo, when you put up a super health center, mangaipo ka ng doktor. Duplication. Mangaipo ka na ng nurse, mangaipo ka ng midwife, mga support staff na ikakahan mo duman. Kung ini ang pagtawan taning doon ang mga district hospital, ini ang inayos nita. Siguro at least, madidiklag ta naman ang pagdadara din sa IBMC. Yes. So, kaya sabi ko, kung baga sa nung nagsasanga there is a ramification every time na you decide duman sa bottom line kang sa tuya sa laylayan pasakat kung matatawan talang ni magkakanig kong mga programa suporta as in attention ini mga bagay nini siguro ko naman dyan sa IBMC dahil na siguro makaabot sa murgi ang linyada ka mga pasyente na maramong dyan ang reality actually sa pasilyo Mayor actually ang reality pag-abot every year igwaning accreditation ang DOH. Pero ang problema, kasi mapunta sa DOH, maremedyo temporarily ang provincial government. Nangaling nga igwanin personnel and pagkatapos, wala na naman. Wala, Perds. Band-aid lang Ang band-aid, pag natangkas ang band-aid, tapos naman balik naman kita sa problem. So, gusto sabihin, dapat na. Tawan tayo ni magkakinigong giya kung ano talaga ang dapat na ayuso nita. From the health center to the hospital to the hospital itself. Kasi kaya ka mga tao, lalo na sa mga harayo, dahil maning hanap buhay, idara mo sa hospital, din yung pagkakan. And bako man pati sinamaugman na mapunta kasi BMC o kasi sa mga hospital. Kung yaw na mismo mabubulong sa barangay, okay na. Convenient para sa inda. So anong gigibuhon ta dyan, tabi, Mayor Kong? Siyempre, number one yan is to provide yung bulong. So how can we provide medicine? So adyan na sa itong TGP Party List, Congressman Bong Tebes, talagang ready manan. Adyan na sa itong provincial government to be headed by kung swerte man na sa tuyang kaibahan, si Boste. Kaibahan ta dyan, suportado ang programa nga. Sabi ko, ini ang dapat na taon tani magkakanigong aksyon, kaplanuan asin pondo, nganing mapundo na yung problema nito na every time na nagkakahilang ang tao, ang mga engineers ng mga opisyalis, mga bako man ng mga doktor, nagiging doktor, tapos dadarhan ka ng reseta. Siyempre. So, actually, Mayor, igwan na mga agencies na talagang may programa na tatap na lang Like PhilHealth, di ba? Sa LGU nindo, di ba? Piga-accredit ng LGU, di man sa RICU, kay itong outpatient benefit na libreng check-up. May bayad pa duman sa LGU sa pag-check up. Pero ang point ko masana, Freds, is i-simplify ta lang ang satong hiro, ang satong mga programa. Dahil pagpasakitan ang satong mga kay manwa na dahil man nakasabot kung ano talaga ang nitty-gritty kang hiro ng satong gobyerno. I-simplify ta lang. Kaya sabi nga ang kasabihan is what is the sign of progress? When you make simple things complicated. I-simplify ta lang. Yes. Sabi, sign of progress, naging complicated na lugod. Anong nangyari? Pag progress, naging simplify dapat ang satong hiro. Sa kagwa ngayang ibaan tinitingnan sa tinititigan. Well, kung baga gahiling sa taas, pero sa bayan, masan ang solusyon. So, yan ang salud. Then, siyempre, aside from health, siyempre, adyan na kita mapunta sa mga kakian. Education. Idagdag ko lang tabi, Mayor, kasi napag-ulaya duman sa, duman sa debate or forum, manungod sa ABMC, sa royan sa mainit na usapin, ano pabor ka na i-debuelta o LGU-based administration giraring ABMC? Birds, ang mga bagay nan is di ako mataong na ning comment or whatever kung ano man kasi di ako masyado kabisado kung ano talaga what is the very aim and objective kang structure kang ABC mo yan. Pero ang point ko man sana the immediate kasi pag nag-dissect kita kang iyan ang mga tigsabi naging economic enterprise. Siguro ko garada na sa tao, dito pa nag-i-actionan. So, ang importante, we provide support muna and then make a study. Mag-ano kita ang technical working group. Aside from EBMC, siguro kung dangugunta man sa iba-ibang munisipyo, ano ang marinas din ni gibuhunta? Because nobody knows. Diba, gusto sabihin,
tiba day tamaaraman, aduman ang mga solusyon para duman sa mga tawong haputan ita. Sinda mismo ang nakaranas eh. Precisely. So, alright, sige. Okay. Next, yung bigasay mo na edukasyon In terms of sa aksyon at pang-aangat sa edukasyon at lokal na pamahalaan. in terms of education, ilingon mo, Birds. Every now and then, we are dealing with ining child in conflict with law. CICL, we have this BAUSI, we have this ining mga violence, child abuse. Pero sabi ko, there is something wrong sa satuyang edukasyon. Okay. In terms of discipline, in terms of talagang pag-edukar ng sarong tao, nga ta napupunta sa satuya, sa LGU, napupunta duman sa mga magurang o sa mga teachers. When we try to discipline ang aki, nga ta pag darakula na sinda. Why don't we start at the bottom? Pagpuon pa lang ni pag-eskwela ni aki from nursery to turuan ta na sa GMRC. Yes. Kasi otherwise, pag sinabi mo na grade 6 na, first year high school, tuturuan mo pa ng mga disiplina, day naan. Kasi what is embedded sa utak nila, yun ani. Yes. Maski malian, ang pagtubo nila tamaan. So sabi ko, I think we have to start somewhere. Say kita mapuon. Dapat ang pinakapuon dyan is duman sa pinakabottom. Pag-start pala, duman kita magtauning attention na Sa harong. Sa harong. Correct. Kasi sabi ba ka sa Japan, when ang sa to, naging focus kita sa academic. So mag-nursery, mag-kinder, mag-grade 1, ang magurang permi nakafocus sa medalya kang aki. So excellent. Yung award. Yes, pero sabi ko nga ni, I think kung maturuan tang aki, ang pagturo ta sa aki na mag-adal ka, kung sinda natuto na at the early stage na ang pag-adal tama, di mo naman kaipuhan na sabihan ng aki na mag-adal ka. Because they know exactly na tama ini ang pigagibo. Pero kung tuturuan ta, darakula na, iba na so kung ano na so upbringing, kung ano na so naglaog sa utak niya, yun ang susunod. Opo, anong measure mo, legislative or anything, para yung mechanism para mahaman po yan? Number one is, ang naging problema ni Pilipinas, we've been tinkering ang curriculum kan sa tuyong edukasyon. If there is good curriculum kaso inot, na kita mga good manners and right conduct, ang pagdisiplina ng tao madali. Pigbago hanggang sa ngunya nagkaralawgaw na kita kung ano na talagang direksyon nita. Now, although sabi ko nga ni, saruan na dapat na adala ni Mariano. And then pangdua, in terms naman sa edukasyon dito sa atong probinsya, there are so many parents, mga magurang na nagtitios, na nasakitan na paeskwelahan sa inyo, mga aki digdi. Now, anong number one na problema ng sarong magurang? From Pandan, Karamuran, Bagamanok, Biga, Payo, Barasig, Moto, San Miguel. Ano ang saro sa problema nila didi? Mas itagadugi. Saan maistar ang aki once na nag-eskwela ng kolehiyo digdi? Yes. They're paying much for this. Boarding house. Pero sabi ko nga ni, sa boarding house, di man ta na ma-offend man sa mga kasarili kanta. Dakul ang tao digdi sa to. And may mga kakayahan man sa iba. But for those na din kakayahan talaga, anong maginibo mo kung na sinang pambayad? Mapundo ang pag-eskwela. Matunong. Why not construct a big dormitory dyan sa laog ng Katso to provide for those na talagang pobre, na talagang din kakayahan na magpa-eskwela, na magkaparabayad sa arukini. So at least may pagkakansya, may panggasto siya. So maliban sa existing niya na dormitory, both men and women, parang may special another building exclusively for poor but deserving, parang libre para sa inda. Matawan ng tsansa na maka-eskwela kasi nga very expensive ang even. Totoo yan. Even na sinabi na nilang libre ang tuition, dahil kung nanubod ka na barato masipre. So daily sustenance ang problema eh. So pagkakaninda, so panggastos sa loob ng eskwelahan. Kaya sabi ko, dakul kitang dapat na adalan, dakul kitang dapat nagibuhon, dakul kitang mga programa na dapat na i-initiate. Otherwise, arog ng sistema na it will be a status quo for the next 5-10 years. Arog sa nakita kanyang permi. Kung dahil ng pang-eskwela so aki, tapos purundo na kita, hirilingan na sa kita. So, yung chance, the future kan sarong aki, talaga na-deprive mo na igwamantan ang kita ng paraan na makapadago sa pag-eskwela. Yung mga scholarship nan, pwede tantuangan. Kung talagang maray ang satuyang mga validation, maray ang satuyang pagtauning attention sa mga barangay. Kasi ang battleground nita din kung gusto tang mag-asenso ang sarong lugar, start at the family, start at the barangay, diyan maasenso ang sarong munisipyo. Pag nag-asenso ang munisipyo, maasenso ang probinsya.
So, empower mo na sa tao, Yes. tangani maging produktibo, no? Alright. Kasi naging ano na lang kita kahirap man, naging attitude na lang nita is mahalat na lang kita sa suporta ng gobyerno. Pero otherwise, kung puro na sa naaraw kini maging gahalat kita ng relief, na day man kayang magpa-eskwela ng aki sa koleyo, day man kita mahalat kita ng akap, na tama ka pa-eskwela ng aki, makapatapos doon ng koleyo, provide a better alternative na sa tao makatrabaho, mapa-eskwela niyang aki niya. Alright, sundan ko kasi sa usubang ko niyan, so akap yung mga ayuda tabi, Mayor, in case sa congressional, ika maswerte, ano yung reform na pwedeng gibuhan mo? Is it masuporta ka doon or may reform kang gibuhan dyan sa ayuda system? Iyan ang mga sistema na ayudanan. Di kita kan mahiro muna. But we will create a more. Kung baga sa adyan sa naan, ang relief nita, ang akap, ang tubad, dire-diretso lang an. Dahil tanhiroon mo na. Kasi sabi ko nga ni, kung iyan nakatuwang man sa tao, let it be. Patuwang mo sa pero magibo pa kita ng ibang bagay na pwede pang ikadagdag na maging kung baga sa sustaining ang programa ni sarong gobyerno. Complementary. Hayaan tanaan. Kung adyan naan, okay naan. Pero gustong sabihin, paano maging sustaining ang sarong programa ng sarong gobyerno? Ano yung mga outline? Pag bagyo ni Pipito, naubos ang abaka. Yes. Ang sarong box na relief, pirang aldaw man sa nagkakauno ng sarong pamilya. Kung dakol pati ang pamilya, ang sarong box na baka sarong aldaw sa naman yan. Talking about household, bako man head of the family, dapat nga ni ibag-uta. Dapat head of the family should be considered as part and parcel kang mga programa nita. Isipon mo sa sarong harong doon pamilya nagkakakani tapos sarong box lang naman itatao mo. So, yung mga bagay na dapat mahiling nita in details para matawan tanin tuwang ang sarong tao. Alright, duman sa saruman sa matunog na issue kan na forum itong manugod sa Abaka, anong solusyon na tabi sa Abaka, Mayor Kong? Well, actually, pig-ready ko ng sadiri ko kung ako man haputon manod sa Abaka. Actually, we have factors. Dahil man sabi ma-depensa sa araw kayo. Pero sabi ko, bako ko masyadong well-versed sa Abaka. So, gustong sabihin, kung it is dictated by the world market, di kita maginibukan. It is same ng petroleum. Ang petroleum nita dictated by the world market. Pag nag-year dyan sa Middle East, mahal lang ko ang crudo nita. So, how do we deal with this? Kung halimbawa pagpalagay ito Ferds, during the time of former President Marcos, Ferdinand Edralin Marcos Sugurang, the senior, igwa siya during the time of the Secretary or the Minister of Energy, Jeronimo Velasco, President Marcos created the OPSF, Oil Price Stabilization Fund. Nagkaigwa ng oil embargo kang 1973. During that time, isipon mo sana ang presyo ng isang litro is 75 centavos, 50 centavos per liter. Kaya nagkaigwang oil embargo, tumaas siya, naging 5, naging 7, naging per liter because of the oil embargo. So, nag-create siya ng study and then nag-put up siya ng mechanism ining OPSF, Oil Price Stabilization. For every liter, may 1 peso pigahali ang gobyerno, pigtatago ang duman. Parang savings yan. Pag there is an abrupt increase in the price ng petroleum in the world market, duman makukuha. Tanganing subpresyo kang sa tuya din ni pigbebenta, steady siya. So as of now, existing pa yan or possible for legislative measure, buhay yung giraray? Pwede yan. Pero sabi ko nga ni Ferds is kadakol na bagay na factors na talagang dapat nitang adalan din diya. Yan ang yan bagang sa oil deregulation kasi kitang ganyan eh. Yan ang saro sa naging. So ano yan? Gusto mong ibalik, revert back yung oil deregulation or istorya ko lang Ferds. Aram mo sa ibang nasyon, igwa kitang pigapod na strategic industries. What those strategic industries? Adyan ang tubig, kuryente, and petroleum. Ini ang mga strategic industries. Ini ang pigabantayan ni gobyerno na pigaalagaan ni gobyerno. Ini mismo ang gobyerno ang nagkakaputaan. Kaya lang, the problem is, aram mo naman ang gobyerno is the worst manager. Pero sabi ko kung mga tultul ang kakapot, ang kuryente nila, it should have been handled by the national government. Ano nangyari baga? Nagkaigwa kitang IPIRA law. The IPIRA law, sabi nga ni Miriam Defensor, hindi na naging IPIRA, the Electric Power Industry Reform Act. Ano nangyari duman? Ginibong IPERA. Pinabaya kayo sa mga planta ng Pilipinas, pinabaya kayo sa pig-deregulate nila. In the same way, kang kita ang oil, kapot aning PNOC, Philippine National Oil, gobyerno nga kapot.
pig deregulate, pinabaya kay sa private. Di same as sa tubig. Binenta na. So, MWSS, under the government, ano nangyari? Binenta naman sa mga private. So, gustong sabihin, ining strategic industry should be handled by the government. Hilingon mo, Erds. If you are paying 5,000 na kuryente sa Pilipinas in 1 month, pumunta ka sa Vietnam, you'll just be paying around 1,300 pesos per month. Per month. 1/3. Anong sistema po naman? National government ang kakaput. Ayun. Actually, Mrs. Singapore baga, parang national government man eh. So, ibig sabihin, by legislative measure, this time, possible na i-consider mo na pwedeng ibalik sa gobyerno sa mga sektor na talagang vital. Grabing maiwal kan sa ko. So, paano nag-ibuhan ng mekanismo para at least ma-realize ang tabi? I mean, sabi ko lang naman, tauta lang ini sa tao. So, lay down the card na. Lay down the cards nita na ini mga strategic industries should be handled by the government. Ini dapat ang kakaput. Kaya lang, this time pa no, na-delegate na. Na-delegate na. Na-deregulate na. So, ang ikibuhantang ko niyan kaya, possible remedy or anong solusyon? Well, siguro ko, on that part, siguro ko, pag abot yan, siguro ko we have to deal. Kasi we will be dealing with industries, mga darakulang industry ni. Tiba, bigla na lang kita mawara digdi. So the point is, we have to deal with this on a matter na siguro kung maulayan ini marahay, maybe to the, kasi dapat executive yan eh. The president itself should decide. Judgment call kang president. Pag sinabi ni presidente na i-nationalize gabo sa mga strategic industries, that will be the time na talaga magkakiguaning action ang gobyerno. Pero kung ma-start man sana sa congressman, siguro ko, I doubt, pero siguro mas magayon man maipaabot sa pinakahalangkaw na official din sa tuyang nasyon na this is on the interest ng sa tuyang tao. Pero magayon yan tabi, Mayor, kasi kung baga namamatian mo na kung kumparata sa kayo tubudang ko niya, even possible na ika-minority dyan, pwede man na i-legislate mo magraray for the sake na maadong sa buses. Yes. Mali mo may consider kang presidente. No? Well, isipon mo sa si Miriam Defensor was a very intelligent woman pero hindi naug siya naman eh. Kaya nga ni so pira, electric power industry, gini mo na sa ipera, ibenta na sa nada. So that is the irony kang buhay nita. Ilo ka na istatabi, Mayor, kasi ang mga, sabi ba kan mga other sectors, sa katanduan is natamasyadong halangkaw yung markup duman sa tabako na ang tabako 50 pesos, sa tuya na 80 pesos eh. Parang exorbitant yato sa pagkalangkaw. First day ko ano ka ang tabako pero kuryente ang ihapot ko sa imo. When you talk about kuryente, ang sa tong probinsya like Masbate, like we are under SPAG, Special Power Utilities Group. Iba ang rate ning nasa isla. Okay. Under off-grid kita. Gustong sabihin, sarili kitang kayod. Now, the true cost, din sa PESELCO, if I remember it right, kung dining subsidy ang gobyerno din sa tuyang power rates din so electric rate ning pigasingiling PESELCO, ang true cost kan is around 21 pesos per kilowatt hour. 21. This time, mga 9 pesos lang. No, we are paying 12, 11. 12. Kasi depende kung private ka, residential or commercial. Pero sabi ko kung true cost ang pigulayan ta, halos madudublean. So we are under subsidy kang gobyerno. Kaya igwa kita ning dyan sa sato yung electric bill, missionary. Missionary electrification. Special case. So gustong sabihin, the entire consumer ning Pilipinas gataw ning ayuda sa to. How about kung mag-revolt ang mag-rebelde baga Manila nga tataka para bayad kami para sa katanduan sa day man kami ka nanginabang. So kusong sabihin di kita sabing magkampante kita na sabi ang rate din ni halangkaw. Pero kung actual talaga mas halangkaw pang grabe kung talagang sisingil kita so true cost. No ini subsidized cost lang inimpiga no sa tuya. So kung i-compare parang analogous duman sa gasolina, petrolyo, dapat may subsidy man ko ta. Supposedly kasi kaya lang deregulated na. The point is pag sinabi pa nung island ka expensive. Kaya nga sabi ko pa sa Arutine although siguro ko kami ni mga disagreement with the former president na sumano ko duman sa Special Economic Zone. Pag hiniling mo duman sa Republic Act, katanduan is nowhere duman sa tatawaning recognition for the Special Economic Zone. Why? Very expensive ang transportation nita. Now, haliwa baga, mataw kong basic na example. Magtayo ka ng pabrika ng tsinelas sa Naga.
Magtayo ka ng public ka ng chinelas din sa Berak. Saan daw sa iling mo ang cheaper? Siyempre, accessible sa Naga eh. Kaya nga ni. Ang problema natin ni transportation talaga eh. Yes, that is Alright. precisely. So malaw kita naman sa punto na itong sa pangarap na maging sutulay. Anong panindugan mo naman? Is it? Anong alimawa? Actually, ambitious yun eh. Meaning, dahil naman pwedeng ngunyan ma-resolve outright, pero arog kan circumferential na pinangarap man ng mga Versailles yan, pero nangyari in due time. Yes. So, digdi sa Friendship Bridge, Birds, okay. binid na tabi ang ang feasibility kang tulay. So we have to look at it in terms of viability, in terms of capability kan sa tung gobyerno na ifinansaan. And of course, siyempre, ma-relyan sa NEDA, recommendation ng NEDA, National Economic Development. Kasi pag nag-invest ng dakula ang gobyerno, di ako gakontra. Kung igumakangan tulay, mas maray. Yes. Pero sabi ko, it will take 10 to 20 billion na mag-put up ng aruga na structure digdi sa to. Anong economics na mabalik sa Pilipinas? When you talk about Cebu, nagkagibo ka ng mga Mandawi Bridge o whatever bridge ang ginibo, because dakula ang impactan sa parte ng economics ng Cebu or ng Bisaya and then related sa national government, sa GDP nita. Kaya kung hilingon mo, dead end ang katanduanes. Di naman kita makapadara sa iba. Di naman kita, ang kasunod na is Marianas, Saipan, Tinian, Guam. So kung sabihon, ang gobyerno siyempre pigadalanan. Pero sabi ko nga ni, if ever na mag-decide ang national government to fund, to provide funds for the construction of the Friendship Bridge, dahil lamang kita kan makontra, mas marayan na magkaigwa. Yeah. Pero sabi ko nga ni, habo kita magtaon ng expectation na tatrabahon ta ng arugin, tatrabahon ta. Pero ang point ko lang din is, if, kasi masakit magpanuga ng sarong bagay na imposibleng mangyari at this point. Ang growth ng national government is like this. Gurang umasana, pilang percent ang GDP nita? Around 5.9%. Kaya nga sabi ko nga ni Ferds, if ever na may mga pig-uulayan kita mga bagay na ni, we look at it on the national level. Kaya nga sabi ko nga ni, nag-increase manugod sa mga real estate taxes. Sabi ko, hilingon nyo kung ano ang increase ng national government vis-a-vis duman sa pigsisingilita. If there is an increase of 5%, okay an. Kasi ang increase ng ekonomiya ng Pilipinas is 5%, okay an. Pero kung halimbawa baga masingil ka sa daga ng more than 30% of the prevailing price, tapos ang ekonomiya nito is only growing at 5%, baliktad man, pigagadan ta sa tao. Exorbitant yung pagsingil. That becomes exorbitant. Alright, lastly, sumaday ko pa na po tabi, Mayor, makipag-ulay-ulay ka sa tuyong mga kabayan. Sa 87.9 dyan sa radyo po na dyan sa Facebook tabi. Go ahead. Sa itong mga kababayan, sa itong mga kaprobinsya, because sabi ko lang na dakul magkitang kaipuhan pang mga impormasyon, sa mga ideya, open kita sa mga suggestion, sa indong mga gusto mo na maipaabot sa satuya. Pwede kong magsurat, pwede kong mag-email, pwede kong magpadala ng mga communications sa kuya para maintindihan naman ano ang mga bagay pa dapat masabutan. Ano ang mga kaipuhan tang pwedeng gibuhon na aksyon na talaga makatuwang man sa tao. Kasi when you become a leader, bako sa ng planner. Dapat dual lang naman ang kaipuhan tayo sa leader eh. Dapat you are a planner at the same time, gamakulog ka sa kapwa. Kasi kung sige ka man sa ng plano, hindi ka man gamakulog. Well, that will dapat relegate. Planning and planner, executioner. No. Kasi pag nagmakulog ka, sigurado i-execute mo ang. Taisin mo na sa puso mo, nagigibuhon eh. Not necessarily execute mo. Adyan, kasi pag makulog ka, naisihan mo kung arin ang dapat inuton. Kaya sabi ko sa imo, sa load, ini ang problema, tango niyan, urual daw, puro reseta ang dayan ni tao. Yes. Kung pandua, edukasyon, inano ini mga kaakian nita, ano maging puturo nila for the next 5-10 years. So, yan ang mga planning nita, Reds, and of course, bago man ako malingaw, mag-ingat lang kita sa tubig. Definitely, ini na fear ko kan paglaw ko ni 2016. Sabi ko doon sa mga kairiba ko sa munisipyo, within the 5 to 10 years, tubig ang maging problema nita. Kulang or? Kukulang. Kukulang ang tubig. Increasing ang population, ang source nita, the same, gadagdag ang populasyon nita.
So we have to. Tapos kung mga napurutol ng kahoy sa itaas, kaya we are providing ini ang assistance na sabi, sige kitang tanom, at the same time piga-alagaan taso sa itong piga-tanom. Yeah. Kaya sabi ko nga ni Perds, pag piga-agda ko ning one day, tree planting day, ako dyan nag-iba. Sayang. I will much better na matuwang ako kung talagang pag nagtanom kita, alagaan din for the next 2 to 3 years. Madarakula ini kawin eh. So, adyan sa Santo Niño, darakula na sa mga pig-alagaan ta. So, pig-alagaan ta sa dugi ito, darakula na grabe. So, ado man sa lantad, sa parting ginubatan, darakula na dyan. So, sa nung bagay, dapat alagaan. Yes. Okay. Maraming salamat, Mayor, and running for congressional sa probinsya ng Catanduanes. Bako mo ng hurit ng pag-restoryahan. Iba pa ka mo almost perang days pa. 25 days, ano? Bago mag-eleksyon. So, at least nailalatag ta sa publiko sa itong mga plataforma and sa mga ideya, at least natatawan tabi nin mahiwas na pag-apresyar ang publiko manugon sa itong mga stand and of course plataforma di gobyerno. Maraming salamat, Mayor, sa oras sa pinagtawag sa Radyo Periodiko. And good day. Good morning sa kabos.